Tus xib fwb Khoo Vias Moos Moj no pab me ntsis khoom na. Pab tau. Koj tsis txhob quaj quaj, txhob quaj ntsia, txhob quaj. Peb mam hu siab puas laib lawv tuaj tos koj. Niam tais no tuaj nyob thaj xim, nws quaj quaj tas zog li, tsis muaj tus tuaj tos nws. ຂະໜາດລົດມາລາວໃຫ້ຝາກອັນນະ ຝາກລາວໄປຜາເມືອງເດີ ອັນນີ້ນະ ຝາກລາວໄປໂລດ ບໍ່ ຝາກໄວ້ຂຽວໂລດນະ ເປັນຄົນອັນນະ ຜາເມືອງ ແລ້ວແມ່ນຝາກໄປໂລດ. Kuv thaij koj no me me rau hauv no na. Es kuv tsis muab nyiaj rau koj, kuv muab rau tus no lawm na. Ces ib chim yog muaj tsheb los no ces lawv muab koj xa nram Pham Mws na, koj puas pais na? Pais os. Ces koj yog lawv los ces koj nqa khoom pais saum tsheb pais na, tus no na. Tus no yuav coj koj pais na. Es koj mus nram Pham Mws koj mam rov qab mus nram niam Txooj Tsa lawm na. Koj puas pais nrad mas? Koj pais nrad os? Lawv tsis pub pais pem. Txawm li cas los koj mus nrad na. Koj rov qab mus nrad, txhob mus pem, txhob mus tod, txhob mus qhov twg li. Koj tsis paub kev na. Koj tsis paub ces koj mus nrad na. Rov qab mus nrog lawv nyob na, koj tsis paub mus na na. Txhob mus tom tej ib tsam lawv muab yus phais tsib los muab yus ua ub ua no ne, yuav ua cas no. Txhob mus na. Es rov qab mus nrad es seb lawv puas tuaj tos koj na. Na, koj txhob nyob ntawm no, lawv tsis pub koj nyob hauv no no na. Ces ib pliag muaj tsheb los ces koj mus li hais na. Lawv tsis tuaj, yog txog tav no twb peb hnub no tsis pom lawv tuaj tos koj ces twb muab me ntsis nyiaj rau lawm ces koj mam pais xwb os na. Mus txog nrad koj twb paub lawm ne puas yog? Koj puas paub mas? Txog nram Pham Muas koj paub lawm as? Pem nrad nyuaj nyuaj. Es koj yuav mus qhov twg thiaj tsis nyuaj mas? Koj yeej tsis kheev pais nyob li. Lawv tsis kheev pais. Pem Pham Dais, pem Pham Dais koj paub leej twg? Qhia kuv saib, kuv paub ib co Pham Dais lawm. Niam Txooj Tsa. Li ntawd. Kav liam mas, mus nrad es mam li mus sib tham nrad os, koj txhob tuaj nyob li no. Txawm zoo li cas los twb muaj kwv tij coob coob ob peb leeg es nej koj mam hais kom lawv tham mas, twb tsis tag niam Txooj Tsa ib leeg ne. Tus xib fwb Khoo Vias Moos Moj no pab me ntsis khoom na. Pab tau ib co uas ib doj thiab ib co qhob noom na, nyiaj pab mas li ntawm Khop cai na. Khop cai. Khop cai lais lais. Qhov no nws pub rau koj na, koj ua khaws cia thiaj tau siv. Qhov no nws pub dawb dawb rau koj xwb na. Ces koj txhob nyob no los koj rov qab mus nram koj qhov chaw na mog. Na. Txawm li cas los koj mus kiag ib qho, koj tsis mus nram Nas Loob ces koj mus Pham Muas, tsis mus Pham Muas mus Pham Dais xwb na. Ntawm no koj twb tsis muaj ib tug neeg txheeb ze qhov twg li ne. Koj twb tsis muaj li ces kuv koj tias mab sua xwb ces tsis pub koj nyob na. Ntawm no twb tsis muaj peb ib tug Hmoob li, koj puas paub hais lus Nplog mas? Koj twb tsis paub hais ne. Ces qhov lawv muab koj no ces lawv kom koj pais xwb a. Koj txhob nyob li no tas li nyob no ces lawv tsis muaj ib tug paub nrog koj tham li, lawv muab yus ua li cas los tau li. Khop cai li. Nyob ntawm uas txoj kev Thaj Xim mus rau Khoo Vias na. Khoo Vias Thaj Xim. Txoj kev no pais no pem Moos Moj na, txoj no pem na. Ho txoj tom no mus no ces mus rau Phoo Xab Vam lawm na. Nyob ntawm ntu kev sib tshuam no, Nws tsis paub yuav mus qhov twg li, nws nyob tib pob ntawm no xwb no na. Yog leej twg cov txheeb ze los kom tuaj coj thiab, tuaj nyob no tau peb hnub lawm, lawv cov kwv tij Los Tsuas no lawv hais tias tuaj nyob no ntev dhau lawm, kom nug thiab kom nrog tham seb yog mus nyob qhov twg thiab nws yuav mus qhov twg. Ces yog leej twg paub tus neeg no ces kom tuaj tos na, leej twg tus txheeb tus ze tuaj na. Nej tsis tuaj ces lawv hais tias lawv nyob no ntau, nyob no ntev heev lawm ces lawv kuj tsis muaj zaub tsis muaj mov pub rau noj thiab ces kom nej tuaj tos no na, yog nej paub nej tus neeg na. Ces nrog nws tham me me mas nws hais tias nws paub niam Txooj Tsam Xyooj nyob rau uas Pham Dais los yog nyob rau Pham Mws no na. Ces nws kuj tham tham me me rau hauv no lawm thiab. Ces yog tus twg ho paub no los kom tuaj tos thiab. Sawv daws sib pab share rau na, sib pab share rau es kom ho pom thiab na. Kwv tij Los Tsuas luag kuj hlub kawg, luag kuj tus pab dej siab dej ntsws li cas los luag yeej pab na, pab khoom noj khoom haus ua npus me me li no los lawv kuj pab na. Ho kuv ces kuv tab tom los txog no kuv lub tsheb zaum ntawm no na, kuv mus Xeev Vam los thiab xwb. Ces kuv los txog ntawm no ces lawv kwv tij Los Tsuas no lawv kuj hais tias kom pab nug thiab seb yog kuv puas paub tham lus thiab, nyob tau peb hnub no lawm ces kom kuv pab xam lus nrog nws thiab no na. Ces kuv thiaj li pab xam lus nrog nws ces nws kuj tham, kuj yog tus neeg tsis tshua tham tau heev, nws kuj yeej nco meej pem na, tsis yog tus neeg tsis meej pem, yeej meej pem, tab sis nws tham lus, nws tham lus qab qab xwb na, tus neeg no na. Tsis yog tias tus neeg vwm los sis tus neeg tsis meej pem, nws tsis yog li ntawd na, tus neeg meej pem, tham li cas nws yeej paub tas, tab sis mas nws tham lus qab qab, tham lus tsis tshua meej na. Leej twg ho paub no los kom ho muab sib share mus rau kom txog tus tswv na. Nws cov, no ces nws muaj ib co kwv tij nyob Nas Loob, ib co nyob Pham Dais, ib co nyob Pham Mws na. Kuv rov qab nrog nws tham ob los seb cov tus nyob Nas Loob hu li cas na. Tus nram Nas Loob hu li cas? Koj tus neeg nyob nram Nas Loob hu li cas? Hu li cas? Ha? Hmoob Xyooj ntseeg Vajtswv thiab ntseeg Yexus los? Es nws lub npe hu li cas? Paub kawg koj tsis qhia xwb. Es yog cas koj tsis qhia mas? Lawv tsis pub qhia tias koj yog lawv tus neeg no los? Los yog li cas mas? Lawv neeg thiab, lawv neeg ntseeg Vajtswv thiab. Lawv kom koj tsis txhob qhia leej twg no los? Es kom koj txhob qhia leej twg hais li cas no mas? Kom txhob qhia leej twg tias koj yog lawv tus neeg los yog kom txhob qhia tias yog li cas no mas? Paub kawg tab sis tias koj txhob qhia, kuv txhob qhia leej twg no. Kom txhob qhia leej twg no. Ho tus ntawm Pham Mws ne leej twg kiag? Muaj Pham Dais xwb los? Muaj Pham Dais niam Txooj Tsam ntawd xwb los? Lawv tsis pub koj nyob Phav Dais puas yog? Ces koj kom koj mus nyob qhov twg? Kom koj mus nyob Nas Loob, mus ua neeg ntseeg Yexus nyob Nas Loob no los? Vajtswv. Es nram Moos Kauj ces muaj ib tug Vajtswv no los? Muaj ib tug Vajtswv Xyooj los? Tus hu li cas? Vajtswv no los? Tham nrog nws tham kuj tsis nkag siab thiab na. Ces sawv daws Sawv daws sib pab share li hais na, sib pab share mus kom txog tus Tswv. Neb mus rau nej cov nyob Pham Mws thiab Pham Dais na, lossis Moos Kauj ntawd na, nej paub tus neeg no ces nej yuav tau tuaj sib pab nug rau na. Nws tias nws paub kwv tij sab nrad tab sis mas nws tham lus tsis tshua paub ces peb kuj tsis paub yuav pab nws li cas. Tab sis cov kwv tij los tsuas lawv tias kom pab thiab kom ua, kom cia li nrhiav kom tau lawv tus neeg tuaj rau qhov tias lawv nyob no ntev lawm, lawv tsis pub rau noj los zoo li tshaib tshaib plab thiab quaj quaj thiab. Lawv pub rau noj ces zoo li ho lawv kuj ho tsis muaj thiab, lawv ua lag ua luam thiab xwb no ces lawv kuj kom kuv pab sib tso hauv xov tooj tej ntawd sib pab xam na. Puag ta twb kom muaj ib co tso lawm tab sis mas xyov lawv tso tsis tso thiab, txog tav no tsis tau pom thiab. Ces kuv los kuv kuj tsis muaj nyiaj tam sim no, kuv ces tshuav kiag 50 txhiab hnab ris xwb, kuv muab kiag 20 txhiab rau kuv yuav 30 thiab kuv yuav qhov ntau zog rau qhov kuv tseem mus tsev thiab no na. Kuv muab 20 txhiab kis xwb na. Kuv nyiaj tshuav 50 txhiab lawm xwb na, ces nej txhob xav li cas thiab. Ces pab tsis tau li na, tu siab kawg na, yuav tsis muaj nyiaj pab li thiab na. Leej twg ho muaj nyiaj dhau mus txoj kev no los ho pab pab rau thiab na. Nej tsis pab rau ces tsis muaj txoj kev pab li thiab na. Kwv tij los tsuas ces lawv pab li qhov nej pom puag ta na. Yog leej twg paub no los ho sib pab share, sib pab mus kom txog tus Tswv na. Yees me me li no rau nej saib xwb na.